Ikon paulion muhut sada langgatan panutungan daupa, ikon sian haupin nasa paulion mui. Saastau jugna, jala saasta bohangna, magopat suitahe, jala duasta tibuna, ikon dua siani huhut akata dukna. Jala ikon lapison mudu irot sere na pita, nang tutupna, nang dokpina humaliang, do akata dukna. Ikon bayenon muhut magbibi humaliang sian sere na pita. Ikon bayenon musi dua langgu sere ditogu di bibir nai. Ikon bayenon mudoi tahe di atas suhina na duai akubi bayen panuruhan ni halu-halu asa dapat usungan ni halak langga tadi aka halu-halui pe ikon bayenon mudo sian hau pinasa jala lapison mudo kot siri jala pajonjongon budo langga tani di hadapan ribe-ribe na mangolak putih panindang yoni di hadapan lakop pagdengganani ma di hadapan lakop ni pagdengganani nah di atas panindang yoni asatu siau go magluhut gap roto ikon matung dau pa akan nasus di atas na aron ganup sugot ganup mangisi palito ibana ikon manutung dau pa ibana nang lau mamasang palito i aron mariak botari ikot toktung manutung dau pa ibana di hadapan ni Adonai paingot-ingoton nang pinopag muna. Nasa tupa bumabelo di atas na dau pasileban, manang pelean si tutungon, manang pelean si panganon, manang mangusyo pelean si numutusi. Ikon aron mabain pagdengganan di atas tedukna sahalis setahun, makite siya mudak i pelean pagdo saun. Ima tutu ikon sahalis setahun ibana mabain pagdengganan di atasna, paingot-ingoton ni pinopaguna, ay nabadia sahali do ibana di Adonai. Akop ni didok Adonai tu si Musa songonon. Molo dibilangi hotorot ni satok hala Israel mangi huton bilangan nasidai ikon ganup nasida mangaleon paktubus ni hosana di Adonai uju na binilangan asida asau nang songgop tu nasida togu-togu uju na binilangan nasida odot tama lehonon ni ganup na masuk bilangan. Satu nga sekel lehonon na mangihutun sekel di inganan na badia sa sekel magaga 20 gira na satu nga sekeli ikon gabe pilihan tatingan di Adonai manangisin naung binilangan olat ni na magumug 20 tahun tugicang ikon lehonon na do pilihan tatingan tu Adonai halak na mora dang jadi gadaan na jala halak na pogos dang jadi oguan na mangalion si satu nga sekeli bayan pelian tatingan tu Adonai bayan paktubus ni hosana sida ikon buatan mu perak paktubus sian hala Israel asal lehonon mu muse paktuki ulaun di udung-udung pagluhutani bayan paningotan di hala Israel di hadapan ni Adonai bayan pagdengganan di todimunai dungi Romuse mahata ni Adonai tu Musa songonon. Ikon bayenon muhuhut sada tong tobaga. O jahana pe ikot tobaga do bayen pagburian. Jala bayenon mudoi di holak kolang ni udung-udung pagluhutani. Do langgatan. Jala bayenon mudo aik tu bagasan. Asa angko aron do akanak nai ikon aik siani buaton na mapuri tangan dot pat nasida. Molo masuk nasida tu bagasan udung-udung pagluhutani ikon jolo magburi nasida asau nang mate nasida suang songoni molo jumonok nasida tu langgatani naing maghalado lau manutung pelian si tutungon bain dau batu Adonai kojolo burian na tangan na dohot patna asau nang mate nasida imagabi na hot di nasida go di salering ni lereng na paingot-ingoton ni pinopag nasida urut magsudut-sudut dungi humusi hata ni Adonai tu Musa songonon alay anggo ho buat ma di hopa mugpuri dan lubenggani ima pultak ni hamijon 500 sekel borakna do lumamis satongana ima 250 sekel do hasio
laos 250 shekel beratna. Tole muse hau teja 500 shekel, mangihuton shekel di inganan na badiai, dohot minyak sian hau jeton sabale. Ikon bai non musia ni minyak pamia yon na badia, minyak pulung-pulungan nasi nau, mangihuton hapat dia lipat de daun, minyak pamia yon na badia mai. Ikon minyak konon mu mai tu udung-udung pak luhutani, do tu poti pak padanani, nang mejai, go di ula-ulana sudena, tole pak palituan rap dohot ula-unana, rap dohot ula-ulana, nang langgatan pak dauban, tole muse langgatan pamelian ni pelian situ tungun, go di ula-ulana, sudena, dohot tong pak burian go di wajahanna. Ikon songoni bai non mupa badiaun akai, asa gabe sud badia, ganup na majam akai ikon gabe badia do. Agot pe, go di aka anakna ikon miahan mudo, jalo gasan mu nasida gabe madim diau. Dungi do hodon mu matu hala ishal songonon, ikon miak pamiayon na badia maun diau ingoton ni pinopak muna. Dang jadi use honon miaki, tu daging ni manangise jol mayan. Pak masak nape, dang jadi pasumanonmu, ay miak na badia doi, di baini ikut badia doi dihamu. Manangise na pasuman pak masak na, manang tung di usion tu halak sileban, ikon siap ibana bainon sian bangsona. Dungi, ho muse hatani Adonai tu Musa, buat madiho, pamukpuri akan nausus, gotanya mijon, bunga lawang, meang, daupa mamuli dos bedo beratna. Dungi, bai nonu masiari bai miak daupa mangihuton hapat deani patte daun, sau acim, pita, dohot badia. Dungi, tutuon mu masiani macai lamot, jala bai non musiani tuadopan ni poti pak padarani, di bagasan udung-udung pak luhutani, asaroau manopototusi, iman habadia sahali dihamu. Ia dauba si bainon mui, dang jadi tiwonmu pak masakna dihamu sendiri, ikut badia doi diho leonotu Adonai. Manangise na manuan pak masakna, asa pangganggona, ikut siap doi bana bainon sian bangsok.